In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life goes forth from souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which goes forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
O blood and water which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with your great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, we trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Maya pagkat panapon po, mumunang aldoning nobenaryo ning apong mamakalulu, talakad tamo po.
King lagyuningig pa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo ing maragula kasakitan, ban maging yang mayaning krus ning ketawan, at ikami merinan keng masampat akabiyayan. O Ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapu, ing panalangin mitaklis keka. Ding marawak amay marusa keka, pinakura ka king krus, antimong kriminal, kinawak ang danong at ding tampalasan, dininanda kang aslam asemutanan at du, itinamang kalibakan dat pamamalkarara keka, yain minye kaligtasan ke kami. O Ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapu, ing panalangin mitaklis keka. King Kalbayo, tiklana kaning alagad mo, kaya beya ingindong Virhen Maria. Tinangis lakabang ikami, agyang kapatak mi mong luwa, alageng tatangis keka paulid ring kasalanan mi. King kapamilatanan ng Virhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulu. O Ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapu, ing panalangin mitaklis keka. Meteka kay ba daring amano mong ipa, karinggamat mo, ipanibala ke ing kanakong espiritu. May gabak ya ing tabing ng templo, maralundong ya ing yato, may danan lang takot ding may marusak keka. Dapat king kamatayan mo Gino, dininan mo kayong bayang bi at sikanan, ban makatuki kaming mitmong katapatan keka, at marinan kaming dake, king pamanalakad mong pasibayo, ibat ka ring mete. O Ginong menat buske kami, pepala sa ulimi, pakirandaman mo sapu, ing panalangin mitaklis keka. Dapat kapaglarinan, si Claude tamo po. Uli da rin kasalanan na depatan ko. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kasalanan din pengari ko kapatid at kakaluguran. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kasalanan ng mabilog ayato. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kiatasan loob at kasyasan ding puso mi. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kamwa at pali buntok. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kapalmuran. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng epamangiling at kayalan galang karingaldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kapanakawan ang pang dapat matulid. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ng kanwangan at eskandalo. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring makapangilabot na kasalanan, alala baging katuliran king be, ring kontraseptiba at ing abortion. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning abuso at kapangiran nagagawan ding tawo king yato at king kalikasan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli da rin kapatid ming mga salanta karing kalamidad. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawa ka bisyo, lalo na king droga. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamandakurak king dangalan da ring tawo, kapamilat na ning prostitusyon at pamanabuso karing anak. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanabuso at kayalan masabal karing kapatid ming katutubong Pilipino. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning gera at terorismo, kilob at luwal ning bansaming. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uling ning pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan ang manira king biyada ring talasawo. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uling ning ingkeyalan masabal ding pengaring. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning era pamaminturing anak. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kalapastanganan ang mararapat labang karing obispo, pari, religyoso at madre ang makatawon king Diyos. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kailan galang karing pisamban.
Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli daring abuso at marok a pamangamit karing sakramento. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli ning dewa kanding kasulatan amalmura king Diyos. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli ring kapatid ng Kristiyano karing aliwang sekta at kasalpantayanan a kinawani king indong Santa Iglesia Katolika. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli ring Kristiyano ya urong sulong na loob. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli ring makasalanan ang sasakwil king Gracia. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli ring pakakalulong naging alo. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli daring sablang magkakasakit a kaladwa king purgatorio. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalolo, Ginoo, pakalolo. Esa mikawang kako, kapilanman, ingaslag ding divinong mata mo. Itani kalame king pasbol ning tabernakulo, in salawayan kong puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pedro, ingating upayang ikawani na kami king gekang lugod, o Kristo, ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Daptan mo sapo ing panamdaman ng makaluko kong api ning malasinta at king pamangilala na king ke yalanang pasalamat ampong king kapanyalang sang adaraptana malasoya sa aking sindak tumangis siya sat sumisi at magkapilit magbayo at meya king sintamo yanasa. Pamigunam, ing pamanalangin ng Jesus king mula ning Getsemani. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang karasdakarin nga nakarela, manalangin kayo bang kayo masawol king tukso, dinayo yang bagya karela, at indayong kabasibas bato, at karin sini Claudia at menalangin, igpa nga na, nung buryan mo, idayo mesa kanako, ing kalis na iti. Makanyan man, aliwa ing kaburyan ko, nune ing kaburyan mo, yaing matupad. Pepakit ya kaya kanita, ing meto nga anghel, adinatang ibat banwa, baneng pasiknangan alub. King sindak, mamupot kaya, lalo yang menalangin masapsap. Impawas anting dayang maragula patak, tinuluking gabon. Tinalakadya kay bat ng menalangin. Belika no ring kayang alagad, at di sana lang mga patudtud king matinding lumbera. Bakit matutod kayo? Nga nakarela, mibangon kayo at manalangin, bang kayo masaul king tukso. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Sa sambanda ka o banala dayang tinulo, kabang manalangin niya, ing mayubong Jesus, kanitang benging midaw niya, antimong karapat dapat ayin sakripisyo para king kaligtasan ninyato. Huli na ning payit, at dosang pibatamo o mamong kordero ning Diyos, tagkilan puso at kaladwa, bang sukat kung di nan pansin, ing ulaganing pamamanalangin, karing balang pinandit, ning kapagsubukan. Iti ang bukod kong pagdulapan, o Ginoo. King ibuklat ke, ing puso ko keka, king ibuklat ke, iting kapamilatana, ning pamanalangin ko't pamagbante lelemo. Ikpami at suwabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami, ing kayaryan mo, ni pamintuan ng lub mo, keto sulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami ng aldo ngini. Ampun ipatawad mo kaya kami ing sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mo karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisabol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingining Diyos at yukeka,
nuang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampong king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king Espiritu Santo. Ang timoy sadyang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Panalangin, si Claude Tamo po. Apong mama kalulo, ikaying banal at tinubod ningig pa, ing anak ning Diyos sa mabye, manalangin kami king mitmong kapagmulalan, kabang pigugunaman mi ing kekang kapamintuan, king banal akaburyaning igpa. Menalangin kat menangis king mula ning Getsemani, kanitang benging mitnong payit at lungkot. Ikeng lelangan mo, gaganakan mingeni ing kekang pamanalangin, antimi mong akakit, nung makanano kang mipawas daya, nung makanano mong inusig di San Pedro, Santiago, at San Juan, ama nalangin, balang manabo king tugso. Sasabihan mula naman ngeni kaya kami retang banal mong amano. Ituro mo keng manalangin at maglame, kaya bemo, lalo na kaniting nubina at migit king sabla. Turwanan mo kaming maminto king kaburyaning igpa. Adwan mingeni kaya ka os Jesus, ing itubod me ing banal ay espiritu, anting pengako mo karing alagad mo. Iting espiritu ning lugod, yaing kaya kaming talasaw, yaing talaturo, nung makanano kaming kapilit a lumaban kintukso, nung makananong manalangin at magbante arapan mo, at lalo na nung makananong maminto king kaburyaning igpa. Gino, ituruyo kaming manalangin, antimon nung makanano yung tirong menalangin, dingke kang alagad. Amen. Panalangin kang apong mama kalulu. Lalapit ko keka o apong mama kalulu, kambening beyata ning kaladwa ko, kambering lingas-ngas at pigagap ko, kambering kapag subukan ay harapan ko, kambering bagay liligalig king puso at kaisipan ko, kambe daring pamangailangan daring tawong kaluguran ko, kambering pamikasalat kinan ko, kambening mabuli akong kasalpantayanan, kambening matbud kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko keka nung makananong lepita na ka, nitang babayang kayayagasan daya, bang kalupa na at tagkilki ang giyanging laylaya namo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko keka nung makananong lepita na ka, nitang tawang makiketong, bantag kilang mukot pakayapan, banlinisan mukot kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman keka, ring pakamalan ko king biye, kalupadaretang tawong memitbit, ketang paralitiko, at memos busking bubungan, banikoldas de at ilapit keka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po ginuburi ko sang ilapit keka, ding kaluguran ko king biye, ban ila naman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upayaning kala mo, manyebayong sikanan, karing tudang mangalgal, at may bugnang masiralog. Ban nalamitakid pa si bayo, o malili king paglakad dam. Lalapit ko keka o apong mama kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babayeng kananiya, at magpakalunos alang-alang king masakit ay anak no, at menalig king degulaning puso mo, ning lunos mo at masabal ka ring alang akarapat. Kalupa na, lalapit kong anting asong manenayang king pamangan, ang mababalag king lamesa ning kayang among. Lalapit ko keka kalupa na nitang babayeng may kasala, ayumeda ng basibasan detang tawong mapanusga,
Waling balo kung mapaglunos ka at ikamong bukod makapangat mo king sablang kakulangan ko. Ikamong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ikamong bukod ing makapabangon ka na ko. Iba't king pangalugmog ko. Lalapit ko kaya kalupa ng San Pedro, inyang pepakit ka kaya, at may bugyang lumbog king dinena, inyang ikat mengmengan, at may pasyag pasibayo king lugod na, sumangit ng gewa ng pamaglingad kaya. Lalapit ko kaya ang timoretang alagad king Emmaus, ban kalupada, akaya bera ka king paglakad ko, at alastas ko ing sablang mga palyari king biya ko, at banking kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagang sala, at bana kilalada ka, putang kasuluda ka, at marinan kong sika ng lub, marapasibayo, kareng bagi at tatakasan ko. Susuko ko kaya ka o apang mamakalulu, in sablang kanako, uling ikamong bukod, in ginuko at Diyos ng biyako. Ikaw mabibi at mag-ari, kang beningit pa at ng Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Paganaka, ing larawan ng apong mamakalulu, yapin ing larawan ng Jesus ang makaburol, ing santo entierro. Ing makaburol la Jesus, eya menatiling mete, nune sinubliang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, iba't karing mete, ing pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ng tao, eya sa miraras king pamagmalon, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, ulining pamanyubling mebye. Imbiyaning tao, eya mapupos king kamatayan, nune painturuya king ligaya banwa. Makirake king pamanyubli ng mebye ning ginutamo, nga ring sinabi ring anghel. Bakit panintunan niya busal daring mete ing mabye, alayo kete, sinublineng mebye. King raguningit pa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Talakad tapo.
Yabe talapuking misang itideng makatuking kayadwanan, kapasalamatan dari Josefina Ricafort, Sherilyn Navarro and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Cui and Pitang Narciso children, Freddie and Perla Pacho, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny and Maro Pacho, Belinda De Leon, Meredith, Nico and Ivy Montenegro and family, Rosalina Esteban and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila family, Sedi and Enna Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Day and JP Huico, Sister Remy B. Deyang, Sunday and Let Basilio, Emmer and Lydia Paras, Seferino David and family, Enriquez Tanweco and family. Magrasyang kay Baitana pong Jerome Kadag. Sariling kapagnasan po, Kari Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Josefina Ricafort, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Ruben and Trixie Hanson and family, Adoracion M. Caringal and family, Yoli Pineda, Badiola Pineda, Maria Carla Cristel Badiola, Joaquin Inigo Badiola, Jules Rosen Esteban, Joselito Esteban and family, Claire Chiara Cortez, Patty Pio Thomas Cortez, Rafael and Kia Cortez, Ariel Kyla Ocampo, Maria Loretta Solchanco and family, Mr. and Mrs. R.J. Lobo and family, Michael and Mylene Solchanco and family, Jesusa Jen Laras, Elena Bacal and family, Mark Adrian F. Nagit, Dennis Marion Chua, Reynold Vicente and Shara Lynn Passion, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Bok and Marley Limo and family, Mari Victi de la Paz, Yang Katakutan and family, Bernadette Enriquez and family, Teresita David, Reverend Father Raul de los Santos, Nano and Endo family, Roy G. Enriquez, Raymond Arcilia and family. Malagwang Kapagdanan Dapuri, Allen Bondok, Abel Tanbeco, Rolino Tobias, Freddy Pacho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Tess Castillo, Elisa Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Nilo Domingo Bungay, Marian Almida, Flor Bungay, Elizabeth Delani, Yolanda Gerbolingo, Joyce Miranda, Roel Bunag, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Emmanuel Bernardo, Lucy Jones, Edwin Austero, Adoracion M. Caringal, Leonardo T. Malig, Elizabeth San Diego. Mapayapang paglalakbeda po Ramiro and Donna Ramiro. Para ka rin kaladwada rin Joel Felix, Gabriel Coronel, 40 Days of Roque Yangango, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Luella Castro, Angelo and Purificacion David, Manuel and Milagros Dizon, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanweco, Angela Jose and Saturnino Lim, Romano Pabalan and Jose Cuellar, Inocencio Gozon, Mary Jane Cortez, Abelardo Quezon Rafael, and Felicidad Iluminada Reyes, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Marvin James Williams,
Thelma, Matilde, Priscilla, Adelina Antonina, Joseph, Rosendo de las Salas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Salas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Salas, Isabel de las Salas, Sonny Pinca, Justa de las Salas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento O.P., Regina Di Caico, Julian Di Caico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio Escolastica, Jesus Rogelio Ernesto, Pedro Romeo Caringal, Leticia Lotivo, Ricardo Tiglao, Remedios Angeles, Christian Ugali Tiglao, Iluminado P. Giao, Roman Giao Sr., Antonio Giao, Juanita Puri, Angelito Suarez, Rosita Bundok, Carmelo Lasatin Sr., Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiara, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Brian Noel Buan, Tomasa Diaz, Marina Zapanta, Daniel Jean Delani, Gloria Pabalan, Choderico Pabalan, Enrico Pabalan, Rene Pabalan, Emily Felicitas, Kenneth Jane Felicitas, Natalie Angel Pabalan, Melencio and Tomasa Pare, George Sr. and Carolina Montes, Norberto and Catalina Sicangco, Marciano Dizon, Leonida Dizon, Shirley Basilio, Nicolas Leonila Deyang, Peter Bungay Jr., Pedro Natividad Bungay, Manuel Sochanco, Irene Sonchanco, Vicente Pineda, Roland Garcia, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasyon, ang poporing kaladwang mga ilangan, King Pakalulu ng Ginong. Then tuhag mi sa tamo, Reverendo Padre Mark Anthony Torre Carrion, ang Popo Reverendo Padre Rafael T. de la Cruz.
Meditipon tangin ikilagyo ng iba, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ingino manatili ke kayo. At keka antimuri. Maya pagat panapon po ke kayongan. Maya pagat panapon po. Kakalaguran kong kapatad, masaya tayo pong bubusni, ing kakatamong kapag sadyan, ing kakatamong nobenaryo, para king kafiesta ng apong mamakalulu. Kakalaguran kong kapatad, ing Diyos, paratiya pong makadatun, kimbusal tamo. At su o ala, na anumaning kapag subukan tamo, tandahanan tamo po na ing Diyos. Kayan tabe at kayabe tayo. Si Shantala Pangini din kakatamong kasalanan, bang maging karapat dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita ipaniga po ko kang Nuana Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king kinuwag Diyos tamong. ing Diyos sa mayupayang tutu, pagkaluluwa na katamo, at ing pangapatawa na rin kasalanan tamo, idala ng hatahan sana king biye, alanganga. Amen. Hindi kayo binigyan? Hindi kayo binigyan? Hindi kayo binigyan? Hindi kayo binigyan? Gloria in excelsis Deo. in excelsis Deo.
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tamo, oy paming mayupaya, ing sala ng Yesus simbulat na ing karalumduman ning sama at pamikasala. May awos kaniting sala, adwan mi ing kekang patnube, iubog mo saring biyemi king kekang katutuan, ating puso mi king lugod mo. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at mag-ari, kambemot ning banalay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Karintao, Efeso. Abalitan nyo na siguro, kingin Diyos, agpangking mayap ng pilubluban, penwala na kanako iting katungkulan, para king ikakayap yu. Pisag na kanako ning Diyos, inglihim na't parasan, antimoing abanggit ko ng minuna, at kabang babasan niya iting sulat ko, abalo yun ng nano, nga intindihan ko king misteryos tungkol kang Kristo. Emi pasyag iting misteryos karing taho, king mga labas a panahon. Dapat nga ni, bilalag ng Diyos ing kapamaltan ng Espiritu, karing kayang banal na apostol at propeta. Ingdiim yaiti, kapamaltaning maya pabalita at inlandake ring pagano, nung makanano at inlandake ring udyo, king kanwanan ng Diyos, dake nala naman ning metong akatawan, at karake laking pangako ng Diyos, king uli ng Kristo, Jesus. King uli na ning mayap ng pilubluban ng Diyos, gawa na akong talasuyo ning mayap abalita, king kapamtaning kayang kayupayan, ako yung pekamababandiling uri, karing pinili ng Diyos. Makanyan man, pigkalab na ng Diyos, kanako iting obra, ipanaral ko karing pagano, ing maya pabalita, tungkol kingalangga ng kanwanan, amalyaring atagpuan, kang Kristo Jesus. At ipalino na ing sablambagay ng makanano ng depatan ng Diyos, ing liim ng kapagnasan. Maluat na mo ring nilihimiti ng Diyos amigalang king sablambagay. Bangking kapamtan ng Iglesia, may pakilala layak kayani karing pamuntok at karing ayupayan, karing banwa. Ing alanggang kabyas na ng Diyos, ami pabalo karing miyalo ang dake, owaske. Makayag pangiti, kingalangga ng parasan, akaya namang tiparan, kang Kristo Jesus, akay katamong Ginoo. Uli ning pangayagom tamo at pamanalig kaya, tiwawat tamot panatagalub, makalapit kin Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Saklukong danom kagum kintula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Sa klukong danom kagum ng tula, iba't karing sibol ng kaligtasan. In Diyos yan talapagligtas ko, yayin ka kong panaligan, at tala na kong pitatakutan pa. Diri na akong upaya at sikanan, yayin ka kong kaligtasan. Nung makananong makaibiyetula ing danom king mau, makanyan yang tumula ring memalen ning Diyos, potang iligtas nala. Sa klukong danom kagum ng tula, iba't karing sibol ng kaligtasan. Pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king lagyuna, ibalitayo karing sablang bansa, indepat na, ipamalitayo bang mi parangalan yang lagyuna. Sa klukong danom kagum ng tula, iba't karing sibol ng kaligtasan. Dalit kayo king Ginoo, huli ning maya padepat na, pabusta niya ing balang metong king Sion, kuli sakya at dalit, uling marangalya, ing banal ng Diyos ning Israel, at manuknangan niya, busal ding kayang memalen. Sa klukong danom kagum ng tula, iba't karing sibol ng kaligtasan. Talakad tapo ba ang parangalan ng maya pabalita? Aleluya, aleluya. Anting sala, paras mukha ko yung bendisyon mo, at ding utos mo, ituro mo kako. Aleluya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing Ginoo manatili yakya kayo, At keka antimorin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaringkay ang alagad, nung balo namo ning buntok ning pamilya, nung nanoy ang oras datang ing mapanako, magsadyaya, at ena paintulutan milubya, kimpi bale-balena. Ikayo man sukat kong magsadya, uling datang ya ing anak ning tao, king oras a eyo asahan. Kitang ng Pedro, Ginoo, susabyan ye iting talimhaga, para ke kami o para karing sabla. Pekibat ning Ginoo, ninuwari ing ipos at tapat at matalino. Aliwawari itang penabilina ning kayang Panginuan king kayang pibale-bale, ban mo niya pamangan karing aliwa pangipos king oras ning pamangan. Nuwan niya itang ipos sa ita, nung dasnaning magobra ning kayang Panginuan king pamagbalik na. Waso sabihan ko kaya kayo, panibilina ning kayang Panginuan king sabla ng pibandyan, dapot nung ing ipos sa ita, sabihan na king sarili na, agad datang ing kakong Panginuan, at pagmula na lang pamugbugan, dingali wang ipos, alalakit babayi at manganya, at minum, at maglasing. Datang ing Panginuan na nitang ipos sa ita, king aldo aena panayan, at king oras aena balo. Ating Panginuana parusaneng emonano at iyabe ne karing taksil ay ipos. Ing ipos a makibalo king kaburyanan ning kayang Panginuan dapot naman magsadya ni tinupad man
mi parusan yang batbat ae na adaladala. Dapot, ing ipos ay makibalo king kaburyaning kayang Panginoon at darapat karing bage, asukat ng ikaparusa, mi parusan yaman, mayan mo. Ing nino mang mirinan dakal, ing mayawad keya, at nino mang mi pagkatiwalan dakal, ing pakibatana. Kapatad, ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan, Kapurian keka, O Kristo. pasibayo po, good evening kakayungan. Matula ko pong matula, number 1, mentrata na po, magmulata na king kapagsadyan para king kakatamong kafiestan, at antimorin po, this is my first time makapagmisa po kay ni King Apus Ryan for almost 5 years in the ministry, magrasa puntune, ingal dong ay tipara, kaya katamungan. Ating ko pong metong akutang, kilala yula pureng sex bomb. O ita may labalo, dala. Spaghetti get out. Pero ingagaga ako karela, aliwa naman po den terakda. Lumba-lumba ko ngayon kaya po agyo. Pero itang kutang, ketang metong game show king it bulaga. Laban-laban, very good children. Imaginean Karen po kasing sarili ko kanita at that time when the show was running. Ing pialong alaban o bawi, ako kaya, kutang ko sarili ko, potang inabed ako ka rin. Ang ganu ka rin ko maglambat. Potabang miras neking 100,000 ingidwang dakeka, ilaban kaya pa kaya, o potagalang, pwede ko nang i-take home at ibawi ko ne. Minsan po ating meto nga player ka rin, ating contestant, at suneking 150,000 aduduwang dakeya. Adwa na mo po ing pimamilinan ng premyo na, either 1 million or 1 peso, 1 million at pesos. Makakarog ating posibilidad na manyambutya at atin naman po ing masambutya. Pero may linawan ko, inyang kitnandeng ulit-ulit, ate, ayaw mo pa bang bumawi? Meron ka ng 150,000. Wapin naman, kwentan tayo 150,000. As na po karagulabage, lalo na po ngening panawon IT. Pero hanapin po nitang contestant, okay lang kahit zero ang lumitaw. Hello, ayan. Wala man akong pinuhunan dito. Mas masakit kapag bumawi ako at lumitaw ay 1 million. Laban lang, wala naman masasayang. Laban lang, wala naman masasayang. How I wish, makanyan tamo rin po panlalawe, King Bie, parating susulong, parating lalaban, nagyang marakal eka makasigurado o makasiguro, King Bie, atin kang panindigan, atin kang susantungan, at yapin po ing Diyos. Kaya may labas pong banwa for almost magatlo ng banwa kanyan, ngayon pandemya. Marakal tamo po, asasigurado o asasiguro, King Bie. Bintang tamo king punto, lalo na po ninyang kasagsagan na ning pandemya nga iti, makasigurado nung may kitikit ko pang pasibayo. Makasiguro nung mibalik ka pa, king obra up to this time, pa naman ganagan na mig full blast. Makasiguro nung mibalik ya pasigla, ing katamong kafiestan. Makasiguro nung datang ing abak, mangisnawa ka pa. Marakal tamo pagdudan, pero may kasigurado ta naman po na ing Diyos may natili at manatili ya. At yapin po ing kekatamong tema ngening kafiestan. Atin o alaman pandemya at suya ing Ginoo. But sad to say, my dear brothers and sisters, maralas po, marakal kay katamo, makapanghinayang, o marakal na makapanghinayang a penandit king kay katamong biya. Bakit? Uling imbis na lumaban, marakal na rin binawi.
Sinuko, tinakot sumulong, minurong, ing masakit, may wala la pag-asa, at basta na mo tinggap, ing pangasambot. Pero ngayon ng aldo nga iti, king kakatamong mumunang aldo, ning nobenaryo, kapag sadyan para kang fiesta ng apo, ing ginupaganakanan po kaya katamo, kailangan tamong maniwala kaya, kailangan tamong lumaban king biye. Uling ala naman pong sayang when we put our trust in the Lord. Marakal man duda, kaman makasiguro kintutuki, pero one thing is for sure, at suya ing Ginoo. Sasabihan tamo pin po, ing swerte, kakatokya, agyang minsan muking biye, makanano ya pa kaya ing Diyos? Ing Diyos ang malugod, malunusan at mapamakalulo kaya katamo. Eya mo kabod kakatok makatamisan. Maralas taya mo po apapansinan. Maralas yang kakatoking kaya katamong biye. Agkata na katamong lumaban. We anticipate God in our life. But do we anticipate for nothing? No. Uling ingawos ka rin, we are all hoping. Imbyen na po ng Kristiyano, parati ang ating panayan, at naning panayan tamo, yapin po ing panyatang naning Diyos. Pero sabi ko pin po nanden, marakal susuko, marakal papagal, marakal manikal, marakal mga palyari king biyen na bala mo para karela, alanang sa isayo kwenta. Bala mo alana pong parasan ing karelang gagawan. Pero kabang manaya tamo, atin tamo pong dapat gawan, atin tamo dapat kimutan. Yan ang sasabyanin kay katamong ebanghelyo, na kabang manaya tamo king kay katamong Diyos, ing kay katamongan panginwan, atin kang malyaring gawan at daptan, uling atin ne pong pigkalog kay katamo, talento, belwan, nano man at sukengke kang biye, gamitan tala po. Tayo susuko ing biye. Mo isipan na alana, atin pa. Mo isipan na may patlod na yung dala nali, sulungan me pa. Yan ang isipan da rin makagawang marok. Isipan da, ay alana. Then isipan da rin malililikin dala, no choice at all, atin. Ding makagawang mali, yapi na ini, ali, atin pang mas igit ken. Isipan dala na lapong ikasulong king biye, pero kabang mangis nawa ka pa, buri namong sabihan, atin ka pang panayan igit king kaya katamong Diyos. Life is full of surprises. Discover them. Ing Diyos ning pakalulo, yan mo rin po, ing panagkat na kaya katamo. Mo sasayangan ning oras ban makapagbayo ka, makasawop ka, at maging mayap pang tao. Something is better, so something better is ahead of us. Atin makapanayang mas higit pa. Kakalaguran kong kapatad, inyanano po yung kailangan, lumaban, ala naman sayang, uling parati ing Ginoo, dadalane ing presensya at pag-asa na, ating kang panayan, at ating niyang panayan kaya kaing Diyos. Nano po ita? Yapin ing sulungan, lumaban king biye. Uling parati ang atsu, ing mapamakalulo at malugod agino. Amen. Talakad tapo ngeni para kim panalangin, ting balda. Manalangin tamo king malugod tamong ibpa, pengako ning meto nga dibinong balayan, kareng ating tiwala at kapanayan kay at nga tamo pong manalangin, Ginoo pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginoo pakiramdaman me ing kekang balayan. Para ka ring miyembro ning meto balayan ning Diyos, sana mabiyasa lang mi biyebye, kalupa ring taong magbante, para kimpanyatang ning karelang Panginoon, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman me ing kekang balayan. Para ka ring sablang bansa, mabiyasa lasan ng misaup-saup,
para kini kalaganap ning kapayapan at pamisan metong apigmulan ng Kristo, inyang tinipaya ketiking yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka rin kayanakan, elasana magpabayaking sarili, nune bagkus, magsayalang, magsadyaking karelang tungulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para kaya katang makatipon keti, maging masigasig ta sana king pamanupad king kaya katang katungkulan, amit mong lugod at pakibatan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O mapamagkalulungib pa, pepatibayan me ing metong elanganggang tipan kang Abraham. Atularan mi sana ing matibe ng kapanaligan, ang gaking miraske, kim pangako ning balayan, alang-alang kang Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamong dawon, matanggapia arapanin Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kekatang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy paming miglalang kapamilatan ding kekang sakramento, ipagkalumuke kami ngupaya ning kekang grasya, mananasanang iting Eucharistia sa upanakeng sumuyong mitmong katapatan kaya kitiaduman mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, At keka yat antimorin, nayo laring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kamparati.
at numan ka rin o impa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, kindali sa lugod pagmasusan mi, ingkay ang kamatayan, king mabiya kasal pantayanan, papasyag mi, ingkay ang pangasubling mebye. King ganap a kapanaligan panayan mi, ing panyatang ng mitmong kaligayan, ulinita, kambering sablang koraring anghel karin banwa, dalalit ming kekaligaya layon makyabe, ingalantok ng dang pamamye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banal o iba, iking panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin, king espiritu mo ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami dawon ko sa lubkim pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat yakeka, piraso ne, at binyene karingkay ang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinwana yung kalis, pasibayang pepasalamat keka. Inya na yung kalis, kaning kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti, iti yung kalis ng kanakundaya, ning bayo talanganggang tipan, ami bu para kekait para karing dakal, para king kapatawaran daring kasalanan, taptan niyo iti, anting kapigaganakan, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangin ang gaganakan mi o iba, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ng anak mo,
Daraon miya kay ting tinape ning biye at ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbamaming pagamwa mo, kingi kaming ansana misulusulo, king katawan, at ayang Kristo, tipuna na kami, anting metong ing Espiritu Santo. Ginakan me o ikpa, ing sa iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, panmiganap yung kinlugod, nga may kay kaming Papa Francisco, kay kaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepay naon at mananayin subling miye, di sablang mayaw na biye, di kapan mo sana, king malagay mong harapan, nakaduluan mo kengan, gawin mo kengan karapat dapat yung magkamit king biye alanganga, makayabi ng Maria, yung Birhen na indunin Diyos, San Jose, ding apostol, at ding sablamang santo at tinupad, king malmong kaburiyan, kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, ng kapamilatanang Heso Kristo, kekang anak. King kapamilatana kambena, at kaya ibang mayupayang tutu, kagam ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mit mong kapanaligan, king ginotamo, magustangan kaya. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok, malagod mong ipagkalob, ing kapayapan king panawon mi, pan king kasaupaning kakang pakalulo, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Amos sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan na nalawan mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia,
At pamayapan may ang pambilogan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabes sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka ante mo rin. Yan po'y pagkalabdaming kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Niyo, ing kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayawos king apunan ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyuka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, may giting sablang bagi, at pagnasan kuing tanggapan da ka. Dapot pawuli na ning ngening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at syuka ka rin, at pakisan metong king lubusan, ing sarili ko keka, emusay pain tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
May pabengi po kaya ko nga na pasalamat ko in the name of the King Apo Shrine, kang Father Mark Anthony Torre Carrion, kaya Bamuntana Kenny. Father Mark, tao ya po Florida. Huwag mailiya. Florida Blanca. O yan pala. Goothead. Gutad. Kaya tayo pong Mother of Perpetual Health, Paris. Kasulukuyan na pong chaplain kiniking Holy Angel University. Mibay siya po niyang April 14, 1990. Malyari ko na nga po yun yan eh. Malyari ko na nga po. Anak, apo. Date of ordination na po, January 17, 2018. So, 5 years na kayang pangapari. Vital statistics. Ay. Uning may kanidi. Alina ka no, vital statistics. Uning para-pareho yata, manibat babaw ang galalam. O yan, ha? Sana maging pilimbawanan niya karempari, mabiyang inspirasyon kaya kami nga, at sana kayong pamunta na Kenny, parati na yung munta Kenny. At sana pakaluluwanin ng Diyos. Balo niyo po maulagay yung pakalulo eh. Apagmasdan ko, pag-umpisahing misa kaya pakalulo eh. Mayari ya, manyata pang pakalulo. Kaya pinangkahulaga, to be saved, para miligtas tamo. We are always at the mercy of our Lord. Sana pakaluluhan na kaparati ng Ginoo. At maging pilimbawan kaya kaming pari, apo ka rin laiko. Salamat kayong pamunta mo, Keti. Once again, mo rin po salamat kang po Rafi, kaya kayo nga po mag-imbita, kanako bang po makapakyabe, kaya kayo pong nobenaryo. Siklod ko po ka lolo ko. Kapatid na pari, ila po din kaya kaming inspirasyon naman bilang anak. How long and kaya kaming dedication mo rin na sana ilan mo rin po din kaya kaming pialimbawanan and definitely po ing mapamakalulong Ginoo pigkalob at pagkalob na kaya kataming kayang grasya. Kasi bayo po, nagkala salamat. Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang sakripisyo at pamakinabang pagkaluban na keng dake king biyemo. At so pa na keng miyatad, king lugod mo, king mabilugayato, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimorin. at bendisyonan na kayo ning malugod at mapamakalulong Dios. Kilagyo ning iba, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne at umenako king kapayapan. Salamat Salamat, King Diyos. Magrasyang bengi po kaya kayungan.